El mundo Pokémon. Nuestro viaje de hoy nos lleva a una tierra de majestuosos contrastes. La imponente región de Galar. Un territorio donde la naturaleza indomable y las grandes ciudades coexisten, albergando criaturas de poder y belleza incomparables. Desde el rítmico golpeteo del curioso Grookey en la espesura de los bosques, hasta la mítica presencia de Enamorus surcando los cielos de las leyendas ancestrales, la vida aquí se manifiesta de formas verdaderamente espectaculares. Hoy nos adentraremos en la inmensidad del área silvestre y en sus rincones más ocultos para observar a estas singulares especies de cerca y en su hábitat natural. Prepara tu equipo, entrenador. Nuestra expedición por Galar está a punto de comenzar. Grookey. Su baqueta, procedente del bosque donde habita, tiene poderes curativos. Al golpear cosas, hace que las plantas a su alrededor recuperen su vigor. Thwackey. Golpea a un ritmo frenético con sus dos baquetas. Está tan concentrado en su música que a veces no nota que ganó el combate. Rillaboom. El líder es quien tiene el tambor más grande y toca mejor. Sus potentes ritmos controlan raíces milenarias en el campo de batalla. Scorbunny. Corre velozmente para elevar su temperatura y activar su energía ígnea. Sus suelas arden tanto que deja huellas quemadas por donde pasa. Raboot. Oculta sus manos en su espeso pelaje para mantener su temperatura. Evolucionó para luchar lanzando patadas con vallas envueltas en llamas. Cinderace. Transforma piedras en balones de fuego con sus hábiles toques. Confunde a sus rivales con su ágil juego de pies y movimientos impredecibles. Sabol. Cuando llora, sus lágrimas contienen un químico que hace llorar a todos a su alrededor. Se camufla en el agua cuando se asusta. Drizzile. Muy inteligente y cauteloso. Crea trampas de agua con la humedad de sus palmas para mantener alejados a los intrusos de su territorio. Inteleon. Dispara chorros de agua por las yemas de sus dedos a la velocidad del sonido. Es un francotirador calculador y de sangre fría. Squobet. Acumula bayas en sus mejillas para no pasar hambre. Si se le caen, busca frenéticamente más, aunque ya no le quepan en la boca. Greedent. Esconde tantas bayas en su cola que se le caen constantemente al caminar. Es algo torpe, pero defiende su comida con ferocidad asombrosa. Rookidee. Muy valiente. Nunca huye de una pelea aunque el rival sea enorme. Sus combates constantes lo ayudan a fortalecer sus alas y espíritu. Corvisquire. Muy inteligente. Aprende tácticas de vuelo observando de cerca a sus enemigos. Ataca arrojando rocas o cuerdas con sus afiladas garras. Corviknight. El amo indiscutible de los cielos de Galar. Su cuerpo de acero es impenetrable, lo que lo convierte en el sistema de transporte perfecto. Blipbug. Suele esconderse bajo tierra. Tiene un gran intelecto y utiliza los finos pelos de su cuerpo para percibir todo lo que ocurre alrededor. Dottler. Apenas se mueve, pero está constantemente enviando ondas psíquicas desde su pesado caparazón protector para monitorear absolutamente todo en su entorno cercano. Orvidel. Su enorme cerebro le otorga un poder psíquico abrumador. Levita constantemente y se dice que puede observar los pensamientos a kilómetros de distancia. Nickit. Borra sus huellas con su esponjosa cola. Sobrevive robando comida de otros Pokémon gracias a su asombroso sigilo y astucia. Fibu. Marca a sus presas con un rastro invisible. Con movimientos ágiles y silenciosos, roba alimento y objetos de valor sin ser detectado. Gossifleur. Viaja arrastrada por el viento. Su polen tiene propiedades curativas y se usa en la región como remedio natural para tratar resfriados. Eldegoss. Las semillas de su cabeza algodonosa son muy nutritivas. Las esparce con el viento para enriquecer la tierra a su alrededor. Wooloo. Su pelaje es tan mullido que amortigua cualquier caída. Huye rodando de los depredadores, ya que no le gusta nada pelear. Dabwall. Sus majestuosos cuernos imponen respeto. Su lana es tan elástica y resistente que se usaba antiguamente para tejer prendas casi indestructibles. Chewdel. Muerde todo lo que ve porque sus primeros dientes le causan picazón. Su mandíbula es increíblemente fuerte a pesar de su tamaño. Dreadnought. Sus colmillos afilados pueden quebrar barras de hierro. Su caparazón es pesado, pero sus potentes músculos le permiten atacar y moverse velozmente. Jumper. Corretea persiguiendo todo lo que se mueva rápido. Genera electricidad estática al correr, pero no sabe cómo almacenarla en su cuerpo. Voltan. Canaliza electricidad en sus patas para correr sin cansarse por días. Su velocidad punta puede superar los 90 km por hora. Rolycoly. Se desplaza sobre un bulto inferior con forma de rueda. Su cuerpo de carbón arde y fue usado históricamente para calentar hogares. Carkol. Corre a gran velocidad por oscuras cuevas.
Su cuerpo produce carbón ardiente que escupe sin dudar a quienes intentan atacarlo. Coulsol. Es muy dócil, pero si vandalizan su mina, se enfurece. Su cuerpo es una caldera que lanza carbón al rojo vivo. Aipling. Al nacer, se esconde dentro de una manzana para protegerse de los pájaros. Su cuerpo y la fruta se fusionan para siempre. Flapple. Evoluciona al comer una manzana ácida. Utiliza trozos de la fruta como alas y escupe un ácido corrosivo letal en combate. Apeltan. Evoluciona con una manzana dulce. Su lomo segrega un néctar delicioso que atrae a Pokémon insectos, a los cuales devora pacientemente. Silicobra. Almacena arena en la bolsa de su cuello y la escupe con fuerza para cegar a depredadores más grandes y escapar. Sandakanda. Su cuello hinchado almacena más de 100 kilos de arena. Se enrosca para disparar ráfagas abrasivas a altísima presión. Cramoran. Traga a sus presas enteras. Si se atraganta con algo que no es comida, lo escupe con fuerza como mecanismo de defensa. Arrokuda. Se impulsa con sus aletas caudales. Su mandíbula es afilada, pero si come demasiado, pierde velocidad y es devorado fácilmente. Barrasquiuda. Gira su cola como una hélice para superar los 100 nudos. Su carne es sorprendentemente deliciosa y muy apreciada en la región. Toxel. Almacena veneno en un saco interno. Si lo tocas, segrega un líquido químico a través de su piel que produce parálisis. Toxtricity. Rasguea su pecho para generar electricidad y emitir fuertes estruendos. Sizzlipede. Genera gases inflamables en su vientre, envuelve a sus presas con su cuerpo ardiente y las calcina antes de devorarlas. Centiscorch. Irradia tanto calor que el aire a su alrededor se distorsiona y sofoca a sus rivales. Clavopaz. Sus tentáculos son pura fuerza muscular. Vive en tierra firme buscando oponentes, aunque debe regresar al agua para hidratarse y descansar. Graploct. Su cuerpo está formado íntegramente por músculos densos. Atrapa a sus presas en llaves de asfixia submarinas de las que nadie escapa. Sinisty es el alma de una persona solitaria que poseyó una taza fría de té sobrante. Absorbe la vitalidad de quien lo bebe. Poltergeist habita en teteras antiguas. Invita a incautos a probar su té maldito para drenar su energía vital desde adentro y fortalecerse en silencio. Hatina. La borla de su cabeza actúa como antena para captar emociones. Si percibe sentimientos hostiles, huye rápidamente para ocultarse en zonas tranquilas. Hatrem. Silencia brutalmente a cualquiera que muestre emociones fuertes a su alrededor. Usa sus trenzas como pesados látigos para noquear a quienes la molesten. Hatterene, conocida como la bruja del bosque, irradia poderes psíquicos devastadores. Si haces mucho ruido cerca, te destrozará con los tentáculos de su cabello. Impidimp. Se alimenta de la frustración y energía negativa. Se cuela en las casas para robar cosas pequeñas y causar irritación a sus dueños. Morgrem. Engaña a sus oponentes fingiendo rendirse con lágrimas falsas antes de apuñalarlos por la espalda. Grimmsnarl. Su cuerpo está recubierto de cabello prensil que funciona como gruesas fibras musculares, otorgándole fuerza suficiente para someter a un Machamp sin esfuerzo. Obstagoon. Su potente rugido intimida a cualquiera, provoca a sus rivales para que ataquen primero y luego contraataca brutalmente usando sus brazos cruzados como escudo. Berserker. Su espíritu vikingo lo hace vivir para el combate salvaje. Su duro pelaje forma un yelmo de hierro que protege su cabeza de ataques letales. Carzola. Su cuerpo espectral rebosa energía maldita. Su núcleo pálido atrae a los incautos, a quienes petrifica y drena instantáneamente si lo llegan a tocar. Sirfetch. Solo los Farfetch que sobreviven a innumerables y crudas batallas alcanzan esta majestuosa forma. Lucha con nobleza usando su puerro como espada y escudo. Mr. Rame, muy respetado por su talento artístico, emite poderes psíquicos desde el vientre y usa su bastón de hielo para realizar complejos pasos de claqué. Ranerigas. Nace de runas antiguas imbuidas en magia oscura. Si tocas su cuerpo de arcilla y sombras, las memorias de las almas atrapadas invadirán tu mente. Milceris. Nace de dulces partículas suspendidas en el aire. Se dice que si visita una pastelería, garantiza el éxito y sabor perfecto de sus postres. Alcremie. Su cuerpo de nata se vuelve más rico si confía en su entrenador. Lanza dulce y espesa crema para cegar y calmar a sus oponentes. Phalanx. Son 6 individuos que actúan como un pelotón. El capitán da las órdenes y los soldados ejecutan formaciones de ataque con coordinación militar perfecta. Pinkarchin. Almacena electricidad estática en cada una de sus púas. Aunque sus espinas se rompan, siguen emitiendo descargas paralizantes durante varios días en el mar. Snow. Se alimenta de la nieve depositada en el suelo. Su caparazón glacial se endurece y brilla más cuanta más nieve fresca y pura consuma. Frostmoth. Sus alas de escarcha generan ráfagas a extremas temperaturas bajo cero. Congela los campos sin piedad si alguien se atreve a profanar su territorio. Stonehorner.
Se reúne en círculos perfectos una vez al año, formando misteriosos monumentos que desconciertan a los investigadores. Eiscue protege su frágil cabeza del calor con un bloque de hielo. Si el hielo se rompe, revela un rostro preocupado mientras busca recongelarlo. Indivi percibe las emociones a través de sus cuernos. Es servicial por naturaleza y disfruta cuidando de las personas y Pokémon en su hogar. Morpico. Su hambre es insaciable. Si pasa mucho tiempo sin comer, su pelaje se oscurece y se vuelve extremadamente agresivo e inestable. Cafant. Su trompa es tan fuerte que puede levantar toneladas. Es muy dócil y ayuda a los humanos en trabajos pesados de construcción. Cooperacha. Su piel de cobre es resistente a la oxidación. Con su trompa, puede derribar edificios enteros sin inmutarse gracias a su fuerza abrumadora. Dracosol. Revivido a partir de fósiles incompatibles. Su mitad inferior es ágil y poderosa, pero su mitad superior es pequeña y sufre por el peso. Arctosol. Genera electricidad temblando de frío constantemente. Al caminar, arrastra su pesada mitad inferior glacial, por lo que suele cansarse muy rápido. Dracovish. Sus poderosas mandíbulas pueden destrozar cualquier presa, pero como su cabeza está en la punta de la cola, le cuesta respirar en tierra. Artovish. Su cabeza está invertida, por lo que le cuesta comer. Su caparazón glacial es tan duro que desvía ataques físicos sin sufrir rasguños. Daraladon. Su cuerpo está compuesto de un metal especial muy ligero pero resistente. Habita en montañas donde se alimenta de minerales raspando rocas. Drippy, el fantasma de un antiguo Pokémon anfibio. Es tan débil que no puede luchar solo, por lo que suele vivir aferrado a un Dracloak. Dracloak. Vuela a casi 200 km por hora. Cuida con recelo al Drippy que lleva en la cabeza. Si lo pierde, buscará otro desesperadamente. Dragapult. Sus cuernos alojan a los Drippy. Cuando ataca a alta velocidad, dispara a estos pequeños fantasmas como si fueran misiles supersónicos hacia sus presas. Cesian. Conocido como el héroe legendario. Porta una espada mística en su boca con la que puede cortar el grueso acero como si fuera papel. Samacenta. Su cuerpo está protegido por un escudo impenetrable. Sus embestidas son tan devastadoras que pueden hacer temblar la tierra y pulverizar enormes rocas. Eternatus. Proveniente de un meteorito antiguo, su inmenso núcleo de energía absorbe el poder de la región para desatar la temida y oscura Noche Negra. Capfu. Entrena arduamente en las montañas. Su fuerza proviene del equilibrio interno y una disciplina marcial inquebrantable. Urshifu domina estilos de combate letales. Sus golpes fluyen como un río imparable o aplastan con la furia de un golpe oscuro. Sarude se balancea por la jungla usando lianas que crecen de su cuerpo. Son muy territoriales y atacan en manadas sin piedad. Regieleki. Su cuerpo está compuesto por energía eléctrica pura. Los anillos que lo limitan contienen un poder destructivo incalculable. Regidrago, formado por cristalización de energía dragón. Dicen que posee la cabeza de un antiguo dragón legendario que jamás despertó. Glasstrayer. Su cuerpo despide un frío extremo, congela el suelo a su paso y embiste con una fuerza glacial devastadora. Spectrayer galopa en silencio por la noche, absorbiendo la fuerza vital de quienes se cruzan en su camino. Su presencia aterra. Calyrex, antiguo rey legendario, gobierna con sabiduría y poderes psíquicos abrumadores, capaz de hacer florecer bosques enteros o congelar el tiempo. Wyrdeer, venerado en la antigüedad. Su espeso pelaje abriga a los viajeros y sus astas emiten fuertes ilusiones psíquicas. Kleavor, su cuerpo está recubierto de roca dura. Sus gruesas hachas de piedra pueden talar árboles enormes con un solo tajo fulminante. Ursaluna se adaptó al duro terreno pantanoso. Usa su olfato infalible y sus garras macizas para desenterrar alimento bajo tierra. Basculegión, poseído por las almas de sus compañeros caídos en el río. Lucha incansablemente sin sentir dolor, impulsado por una voluntad fantasmal abrumadora. Sneasler, sus afiladas garras son mortales y segregan un poderoso veneno. Escala montañas escarpadas con facilidad, buscando presas desde las alturas. Overquill, sus enormes espinas son letales y están repletas de veneno oscuro. Su hostilidad es tan grande que ataca a todo lo que se mueva. Enamorus, encarnación de la primavera. Cruza los cielos anunciando el fin del invierno y castiga implacablemente a quienes no la respetan o destruyen la vida.